martang yang mahitan. Dami di batana sumurung sen salu na roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikiran munan, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Barita na uli di hitam, ima di minggu pasiakon dung Trinitatis, na tersurat di buku Kolose bidutulu ayat 22, 1 ayat 25, songono mahatani di bata tangihok kamumak. Hamuak ka anak somang, oloy hamuma akka iduk muna na di tanaon di nasaluhuna. Unang mapangoloy di mata hamu, songon na mabuat rohani jolma. Marbulus ni roha ma, siyan biar ni roha mida Tuhani. Siyan roha muna ma ulah hamu nasa sibahinu muna songon na Tuhani. Dada jolma. Ingot hamu ma, siya Tuhani do jalo muna si tiano ni. Balos ni Tuhan Kristus ima oloy hamu. Ay namangulaho kagiduhon, porsanon na do naniulay. So adong masa parninanion dibuhi. Ima sahat na. Di hamu na do nga saha porsyam. Sada motivasi manang slogan na sejujut didok amata Bapak Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo. Imalaho makripansi dok lama bangun bangsa tahun. Saya didok kerja. Asa siapa dohan manang tujuan nih Bapak Presiden. Jangan ada rakyat Indonesia yang malas bekerja. Tetapi rakyat Indonesia adalah rakyat yang senang dan kerja keras. Dia makadongan sadana balga si ingotota. Ima siapa no pau ni debata tu jolma. Ia tujuan ni debata di panopau ni tu hita jolma songon ima gudi. Sada natakas manusia diciptakan Allah untuk bekerja. Allah debatasa diri to tongdo. Ima bekerja laumanopa portibion. Jala di panopon ni debatape di portibio dan asal-asal ditopa. Alai saluhu na ditopa debata sian holong ni rohana. Jala boy do taida holong ni rohani debata di panopon nai sian nasa gugu. Dohot taida hinauli dohok hinabagak ni panopon ni debata. Jala marhitima dia makadonga saha porsyaon molota paupuk nang. Tutemani mingguta sadarion marhobas di bagasa Tuhani. Lau si manang nanidok ni Tuhan Yesus di Yohanes 5 ayat 10. Namangula do damang rasi-rasan waing. Aku pe mangula do. Asa siya turpu tope mengajar tuhita ima manusia yang siap kerja dan bekerja. Siya nasa roha, do siya nasa gugu, nang siya nasa pikiran unang kolan si paula-ula. Itu tong mataingot bahwa kita melakukan segala pekerjaan itu adalah dengan sepenuh hati. Baik itu pelayanan, baik itu studi, baik hidup berkeluarga, baik itu ibadah, nang akana asing pe. Asadang holan kilukesah. Dakola parungutungutun, dang menggerutu. Jaladakola sekedar rutinitas. Alaina balga pakilala honota. Ia ulauni ima sada dalatta dui pasang apuja kuba. Asadang holan sekedar. Alai asa totong pasang apud di batang.
Jaladang asa beringon ni bawah hatta manang atas atas songona hebat. Bukan, tetapi adalah tujuan kita bekerja itu adalah membuat Tuhan bahagia dan membuat Tuhan senang akan pekerjaan kita. Alani dia makadonga saha porsyaon somal do tabigi padohan laborare orare. Lapatanna bekerja ala bakti, yaitu bakti untuk Tuhan. Lapatan ni padohanon asa mananga penataula di bagasang ngulut taon ikos sadadalat tamai pasangapon Jahuba. Ido hanak na marnida ulaonna di bagasan sada bakti untuk tujuan berbakti kepada Tuhan. Alanima unang adok kita na malas. Unang adong ikut dipaksa. Alagay besada janji di hitam bahwa kita melakukan sebuah tugas terus bekerja bukan hanya ketika diawasi oleh atasannya. Dan kita harus memiliki motivasi atau ingin dipuji, bukan. Tetapi hendaklah kita bekerja dengan tulus hati, dengan sikap mengabdi yang tulus. Jalai mana no balga berengota di bagasa ngulutong, bahwa seluruh pekerjaan itu adalah terutama untuk Tuhan. Dan segala sesuatu yang kita kerjakan itu adalah untuk memuliakan nama Tuhan. Jalana bagas musemoloteida di sada Korintus bidu 10 ayat 31. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, kita melakukan pekerjaan, aku menjawab, jika engkau makan atau jika engkau minum atau jika engkau melakukan segala yang lain, lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan Allah. Atong asa sudina taulay ikos na borha duin sian holong ni roha tu debata. Jala da honot tama di bagasan na taulay akka ulat tay nama Tuhan dimuliakan. Asa gabi sada padohad dui mengucap syukur segala pekerjaan yang kita terima itu adalah pemberian Tuhan gabi marsanga madibata diulaon nata jaloi jala marsangap manang dibata dia kaulaon na maragam. Napaduahon nanang idota dia makadonga saha porsyaon di bagasa turpu taon. Sada padohan ni amata pengusaha sukses na siya Jepang imana margoar siro Honda. Madok kunci kesuksesan adalah 99% adalah kerja keras. Ai hola sapersedui imajinasi manang inspirasi. Asa molo nang sukses kita ikut termotivasi mahita mula-ulaun dohot kerja keras. Alaido sada tugas nang pajun nata jalo siya debata. Lako mangulakon ulaw ni ikut kerja keras do hita jala ikon semangat. Alay kon ngoto tarya makadonga saha porsyaon. Tu bujolma tu portibio dangadong nama Puan Arta. Dangadong pitur mamora. Alay lapatan na ikon tagali do sude nasa potensi na adong dihita marhite na marsitutu mangula at kaulaon. Dang boy asal-asalan. Alay potensi ima na boy siyan kerja keras tado Roma ima potensita alani hita na bersemangat. Tentu sehari dia makadonga saha porsyaon neng ajaran itu pukod hita jangan pernah ragu bahwa Tuhan tetap bekerja dalam segala sesuatu. Dan gabe marnida ni daulaon. Dan gabe marnida mar macam-macam ni ulaon na tegeluting. Alay los marbengkel pe, los mar tiga-tiga pe, los
supir pe, las manang nagabe marbanguna pe, idot tamadisi bahwa Tuhan bekerja di dalam diri kita dan bukan diri kita lagi yang bekerja, tetapi Tuhan yang bekerja dalam diri kita. Asa gabi marsangap di bata diulautai. Jala gabi asa ulauni mabalas rohata, las rohani di bata diulau natole ala kita penuh dengan berjuang dan bekerja keras. Alania bakadong asaha porsyaon taingot ma sada nanaing idota perenungan nabalga songon tema ni minggu tahun marhubas di Tuhani. Bahari kita marhubas marnida Tuhan bekerja lewat pekerjaan kita itu. Aduh piga-piga hal nanaing idota. Asa di bata bekerja di bagasan ulotai. Na perjolo ima hapor syao. Saya di halmo debatado asa hita mangula kola pasangap potuhatta. Ima sada padjo na tajalo na set debata dia kaulotai. Asa mananga hapeta jama. Taula dia ka na maragam ulaon karunia na tajalo. Taingo ma hola sada divisi pasangapon Jakoba. Iko porsiero hita nang pigudan tantangan dia keulaon na tajaloy. Nang pe adong nakauulaw ni na mabekita gali. Nang pe ditonga-tonga ni ulotay gurang nataida. Tantangan-tantangan. Manang maul manang murapi alay kuta sadari do. Marhiti hapor siyautam. Pekerjaan hari ini ulaut ta sadari yun. Ulaut ta natajaloy. Taingo ma iman tapangasaho ma hapor siyautam disi. Asa ulaw ni makorko to hapor siyauta gabi dohonot tama moliate. Napaduhahon idota do bahwa Tuhan bekerja lewat pekerjaan kita itu ima markite roha hati takas do didok si Paulus ima di ayat 22 tan lumobima di ayat 20 toli di patak kasibana sian rohamuna maulahamuna sa sibahinomuna songon na tutuhanin dada tu jolma lapatana unang adong siya kita na menyerah manang putus asa moro dang berhasil ulau ni. Jala unang adong siya kita gabi tarela tu sibolis gabi mabuak kita majalo sisip. Manang korupsi diulotay. Alay molo rohata nung ngayas jala di siya nasa rohata hita mangulakon. Pasti pekerjaan kita itu menjadi berkat. Gabi ulau tahipe. Molo nunga siya roham. Dari hati yang tulus kita melakukan. Dan itu juga kita syukuri gabi boy ma las rohata sonang pakilalaan. Na mangihu na nang berengot dia makadunga saha porsyaon taingo masih trupu taon Tuhan bekerja lewat pekerjaan kita ima marhite tangata. Tangan adalah alat dari hati kita. Tangan bisa melakukan sesuatu yang dipercayai hati. Untuk itu setiap hasil pekerjaan tangan kita harusnya untuk memuliakan Tuhan. Karena hal itu sebagai persembahan kepada Tuhan. Songon na di Roma 12 ayat sadai. Asar honot tado. Jika pekerjaan kita tahunya hanya untuk mendapat promosi, pengakuan dan posisi yang lebih baik, maka kita akan selalu kecewa. Tuhan layak menerima hasil pekerjaan tangan yang terbaik kita. Iko dohonotama nasana niula ni tangakon
dalaku mai pasangap di batang. Supaya kita tidak pernah kecewa dan Tuhan tidak pernah kecewa dari hasil tangan kita, pekerjaan tangan kita dalam berbuat. Alanimang siya tangan todo mula-ulau kita. Marilah kita dengan tangan ini, dengan tangan yang ringan mengerjakan pekerjaan kita dan membawa dia mai gabi las rohani di batang. Na parpudi ma taida dia makadonga saha persyaun bahwa Tuhan bekerja lewat pekerjaan kita imau di bagasa kolong manang kasih. Bekerja bukanlah soal apa yang kita kerjakan, tetapi soal bagaimana kita melakukannya. Pekerjaan kita harus didasari sebagai wujud pelayanan kepada orang lain dan kepada Tuhan. Dengan kata lain, kita melayani orang lain melalui pekerjaan kita. Pekerjaan itu juga harus menghasilkan kasih, menghasilkan buah-buah roh, sukacita, damai, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelembutan, penguasaan diri. Ima sanda nanai patudu honota diulaun na pinasahan ni debata ikon holong rohata diulau taing. Ikon parholo kita diulau taing. Sehingga dalam kasih itu Tuhan memakai pekerjaan kita itu untuk mengubah cara pekerjaan kita, cara pikir kita. Tuhan ingin pola pikir kita menjadi didasari oleh kasih. Alanido dia makadonga saha porsiam taingo man. Nata surat di 2 Korintus 10 ayat 10 tolu 1 ayat 10 nomi. Saat kita sudah memiliki pola pikir yang benar, maka akan lebih mudah melakukan pekerjaan yang kita kerjakan sesuai dengan apa yang Tuhan inginkan. Artinya Tuhan akan menggerakkan kita karena ada kasih di dalam diri kita. Atau tengok Maria makadonga saha persyam. Segala pekerjaan yang baik dan benar adalah berkat dari Tuhan. Karenanya lakukanlah dengan sepenuh hati. Atong las iman bagas teng dohonota setrupu taom. Nakatan debata pengoto kita marhubas mahita di Tuhani. Dakolat tuhita, dakolat tu portibion. Tetapi kita akan menggali dan Tuhan sangat senang jika kita melakukan pekerjaan kita itu dengan melihat bahwa karya yang apa yang kita kerjakan adalah untuk memuliakan nama Tuhan. Amin. Martanya yang mahita. Mauliate mariho ali Tuhan debata marhiti hatam na paingotok kami. Asa marhobas mahami mangula-ulon nami siya nasa roha, siya nasa pikira, siya nasa ati-ati, siya nasa holong ni roha nami Tuhan. Dalam nami may Tuhan pasang poko dakolan si paula-ula. Dakolan mabuat rohani jol mahami Tuhan. Alay neng mabelas roham Tuhan julaw nami. Tunga hape Tuhan ulaw nami naso maralo tu hatam do tu patik mi. Asa ulaw nami i Tuhan. Kami mabain hangulua tulungan nami jol manang tadong Tuhan tu diri nami tarlumo bima puji-pujian nami madok mau lihat hami tuado pamu asa hupakila lahok kami ia ulaun na pinasami imali Tuhan songod dalan nami may lau mamuji do pasang apukom ali Tuhan debatam mangigil lupi hami Tuhan ditayang nami yun. Sa tumato Tuhan salpuhon ima virus corona sa tunga-tunga ni bangso nami sa portibion jala siro hamali Tuhan o diho mahami Tuhan leono mugogo ni barami urasi mami sa dosa nami na kurang Tuhan asabadi hami di depan mo mauliate ma Tuhan Dio. Amen.